My dearest students, as we all know that because of Corona, we are not attending the classes in the schools. So, I like to help you through my online classes. That is, I like to stress mainly on discourses. Why? Because discourses can fetch 15 marks. And the other aspects will fetch the remaining marks. So, first let us know how to write a discourse, and we have so many discourses. You also know that we have major discourses and minor discourses. Major discourses fetches 10 marks, whereas minor discourses fetches 5 marks. So if you write them perfectly, then you will get 10 out of 10, 10 out of 10 or 5 out of 5. So for that, we have some steps. So if you follow the steps, then definitely you will get the marks. And I hope and I wish that all my dearest students should get 10 out of 10 in English language. Okay, we all know that we are suffering from a drastic and a dangerous disease, that is Corona. And because of that Corona, we are unable to attend the classes according to the government rule. So even the government, they decided to listen the online classes. So please concentrate on these online classes, and if you have any doubts, you just come out and ask, or you just comment so that I can respond them very clearly. You can ask in any way in your language, in Telugu language or in Hindi or in Urdu. Even in Urdu, I can explain. But I actually don't know what Urdu language is, but I'll try to explain in Urdu also. For example, if you take the example of letter writing it is divided into 5 parts. Letter writing, पांच भाग होते हैं. The first one is heading, and the second one is salutation, and the third one is body, and the fourth one is subscription, and the fifth one is सुपरस्क्रिप्शन. हेडिंग में हम क्या लिखना बोले तो टू एड्रेस डेट एंड प्लेस, दैट इज हेडिंग. एंड व्हेन वी राइट द सेकंड लाइन, दैट इज रेस्पेक्टेड सर और डियर सर और सर और मैडम और एनीथिंग, एंड दैट बिकम्स योर सैल्यूटेशन. वो आपको सैल्यूटेशन हो जाता है. अब बॉडी ऑफ द लेटर में 3 पार्ट्स होते हैं. वो बॉडी ऑफ द लेटर में 3 पार्ट्स बोले तो फर्स्ट वन इज इंट्रोडक्शन, दैट इज यू हैव टू इंट्रोड्यूस योर सेल्फ. आपको आप इंट्रोड्यूस कर लेना. एंड द सेकंड वन इज मेन पॉइंट, व्हाट यू लाइक टू से, आप क्या लिखना चाहते हैं, आपको अब क्या होना, आपका पर्पस क्या है, वो लेटर लिखने का पर्पस क्या है, वो सेकंड पार्ट में आता है. एंड द थर्ड वन इज द रिक्विजिशन टू द सुपीरियर, दैट इज to grant leave or to refuse. But granting, generally if you write any letter, the 3 parts should be included in the body. And the fourth one is subscription. Subscription is nothing but to the right side corner below the date and place, straight to the date and place, you have to write yours truly, or yours sincerely, or yours obediently, or yours lovingly, or anything. And the last one, and the आखिरी का क्या है बोले तो सुपरस्क्रिप्शन.
वो सुपरस्क्रिप्शन क्या बोलते हो, वो एनवलप के ऊपर जो एड्रेस लिखते हैं ना, वो एड्रेस को सुपरस्क्रिप्शन बोलते हैं. But nowadays we have cell phones and we are just sending messages and we are not at all writing any letters. But when we come to exams एग्जाम में लिखना बोले तो ये 5 पार्ट्स बराबर लिखना पड़ता है. ये 5 पार्ट्स लिखे तो 10 मार्क्स आपको आ जाते हैं. ये 5 पार्ट्स नहीं लिखे तो आपका मार्क्स कम हो जाते हैं. क्या तो द एग्जामिनर जनरली ही एग्जामिन्स, he sees whether he has written the five parts or not, or whether he has followed the rules or not. रूल्स को आप फॉलो हुए कि नहीं कि पहले वो देख के आपको मार्क्स डाल देते थे. वो लेटर राइटिंग है. कन्वर्सेशन बोले तो बातचीत करना बोले तो फॉर एग्जाम्पल ए कन्वर्सेशन बिटवीन अ डॉक्टर एंड ए पेशेंट. First the patient will come and enter and he says, "Good morning, doctor." Then the doctor says, "Yes, good morning, sit down." Then the doctor asks, "What's your problem?" Then the patient says, "Sir, I am suffering from stomachache." Okay. Then the doctor asks, "From when? Is it today or yesterday or at what time?" Then you will say, "From yesterday." Okay, then he'll check with his stethoscope. Then he'll write a prescription, that is tablets or an injection or a syrup or some other thing. Then he tells you about when to take tablets, before meals or after meals or early in the morning. So the conversation, this type of conversation should be in 15 exchanges. So you have to imagine and you have to write. So for imagination, आप इमेजिन करना, आप ही लिखना. आप इमेजिन करके लिखे तो 15 एक्सचेंजेस आना उसमें. 15 एक्सचेंजेस आए तो आपको 10 मार्क्स मिलते. अगर 10 एक्सचेंजेस आए तो, नहीं तो 8 एक्सचेंजेस आए तो नहीं मिलते. अब डॉक्टर आपको फूड के बारे में भी बोल देता, क्या क्या खाना, कब खाना, क्या खाना, वो भी बोल देता आपको. वो आपको सुन के वो फॉलो करना पड़ता. वो पूरे एक कन्वर्सेशन में आ जाना. लास्टली यू हैव टू से द गुड बाय टू द डॉक्टर एंड डॉक्टर आल्सो से यस गुड बाय. देन यू हैव टू एंड द कन्वर्सेशन. And students, thanks for watching my video, and now I am signing out, and we'll meet in the next video. Thank you.